Tahun nyang ka u likot, ilôn mantong i dayah. Jiteunak Abu Panton, Teungku. Jiteunak Abu Panton. Abu Panton adalah ureuëng nyang peudong partai PDA, inisiator utama. Di likot Abu Panton, di likot Abu Panton na almarhum Abon di Seulimum, na almarhum Abuya Nasir, na Abu Mudi, Abu Kuta, Abu Langkawi, Abu Paya Pati, na i dalam. Ureuëng nyan nyang peudong partai. Dipeubrok. Dipeugah partai nyoe adalah partai PKI. Teungku, partai PDA, partai PKI peugah. Nyan ureuëng peugah nyan PKI. Barang ka soe. Barang ka soe. Ilôn han lôn tem, Teungku, han lôn tem. Meunyoe dipeubrok lôn, ubé ék. Tapi meunyoe dipeubrok abu-abu, bék. Peusiab droe, lôn hantam. Teutap lôn hantam, barang kapai dong, dari warna peue mantong. Bék ngon abu, bék. Partai PDA nyoe, Teungku meutuah, nyoe ka lôn peugah, lôn peugah partai. Partai PDA nyoe, Teungku meutuah, partai neupeudong lé Abu Panton. Ureuëng pane? Ureuëng Panton. Meuah lôn peugah, ngon gara-gara na Abu Panton, sampai an Jakarta, sampai luwa nanggroe, ithée Panton Labu nyoe. Sang meunyoe hana Abu Panton, paléng elok semua nyang teuka. Nyan teuka hebat that. Lôn keu ma teugaréh, lagée janji meunoe bah. Deungon gara-gara Abu Panton, sampai u luwa nanggroe ithée Panton Labu nyoe. Maka PDA nyoe adalah partainya ureuëng Panton Labu. PDA nyoe partai po jih ureuëng Panton Labu. Meunyoe talo PDA di Panton Labu, maka neuseumalée abu almarhum. Neuseumalée abu, Teungku meutuah. Oleh karenanya, kamoe nyang muda-muda, na Teungku Rasyidin, na gurée-gurée nyang laén lom, nyang ék rot partai PDA, nyang background-nya adalah ulama, background-nya adalah aneuëk dayah, background-nya adalah santri. Lhée boh periode ka. Lhée boh. 2009, 2014, dan nyoe keu 2013. Setiap satu periode, 2009, PDA na saboh kursi. 2014, PDA na saboh kursi. Ipeusalah PDA, padahai nyang mat nanggroe ureuëng laén. Watée ipeusalah mandum. Maka nyoe ci geutanyoe taseumiké beusit, taseumiké beusit. Lôn peugah lagée garéh, teukeudi singoh troh caleg laén dari partai laén jidong jikeurôn neujak, neudeungoe. Masalah piléh neupiléh laju, teutapi watée ipeugah macam-macam beuneuteupeue mantong nyoe ka ipeungeut ku. Én han. Óh watée ipeugah macam-macam, nyoe ka ipeungeut ku. Én neuteupeue mantong ka jeuet. Walaupun neupiléh. Masalah piléh leumboi laén. Beuneuteupeue ét na ka ipeulaku. Teungku dayah hana ibi politik, ipeugah reuloh. Reuloh geuh Teungku. Nyoe, nyang duek uroe nyoe peureuté soe? Peureuté soe? Teungku dayah. Na reuloh nanggroe? Anco. Óh watée anco keuban bék bi tamong Teungku keunan. Aneuëk tanyoe meunyoe ka batat that, brôk akai that, keu dayah tajok mi kaya. Ngak geupeugét, nanggroe watée ka anco ci pulang keu Teungku sigoe. Almarhum Abu Panton neusampaikan bak Abi Muhib, periode keulhée, periode nyoe, insya Allah PDA meujaya. Abi Muhib neukheun bak kamoe, 3 thon, meunyoe PDA na saboh fraksi, hana meuubah Aceh, mandum mundur, PDA tôb. Pat sinyak nyang meuheuet. Dewan uroe nyoe sibuk ngon meu'en proyek. Padahai tugas utama legislasi, budgeting, pengawasan hana hukôm. Hana, Teungku. Peugét kanun nyan tugaih dewan, peugét peuraturan. 10 thon ka nanggroe, kanun jeuet bileueng neuk jaroe, peubuet jih. Lalée. Pakon? Watée, ya, 100 ribée, 50 ribée. Icok pulang pangkai Teungku. Beumeutuwah lom. Hana ureuëng pungo teuh dugoe, hana. Icok pulang pangkai. Ka. Geutanyoe dalam tapiléh dewan, nyoe na beberapa hal nyang harus neupeurhatikan. Nyang peurtama mi, ulôn tuan Teungku Marsyuddin. Lahé rayeuk di Lhoksukon. Keunoe lôn tamong, beda deungon Teungku Zainal, beda deungon Teungku Rasyidin, putra daerah. Lôn ureuëng tamong, lôn peugah lagée garéh. Neupiléh dewan, nyang peurtama neukalon dewan nyan mampu atawa han. Neuteumanyong bak calon dewan nyang ijak bak droe, neuteumanyong. Peue-peue nyang neutanyong, neueu keuban. Meunyoe na keumampuan, neupiléh. Saboh. Nyang keudua, adak jeuet dewan nyoe neupiléh syara neuh. Syara neuh. Na syara ngon lôn? Na, Nabi Adam. Syara neupiléh. Seukhianat-khianat saudara neuh, droeneuh hana akan dipeutinggai. Itu tiga kalon. Nyan. Na ék syara neuh, syara neupiléh. Kon lôn, bék. Nyang keudua, ureuëng gampông. Nyang bék khianat. Syara meunoe bék khianat, nyan kunci cit. Meunyoe hana saudara, hana ureuëng gampông, neukalon teuk ureuëng laén nyang kira-kira jeuet neupeucaya. Meunan. Partai, ubena partai nyang na di Aceh nyoe, nyang paleng gét adalah partai PDA. Titik, kon koma. Pakon? Ulama-ulama nyang peulahé, ulama-ulama nyang peuteubiet fatwa sehingga na partai nyoe. Neupeugah lé Teungku Rasyidin beuklam, lôn duek sinoe beuklam, na lôn hadir keunoe. Oh, malam baroe, ah? Malam baroe. Malam baroesa. Bahwa mantong konflik Aceh, tapi Abu Panton ka neupeugah masalah parlok. Teungku Rasyidin meugantung gaki, hana geuteupeue parlok nyan peue. Óh lheueh nyan, 20 thon ka likot Abu Panton ka neupeugah masalah Islam Nusantara. Hana pat deungoe. Hana pat deungoe. Uroe nyoe barô muphom. 2007 Abu Panton neupeudong partai PDA. Keupeue tujuan? Uroe nyoe barô meuho. Keutika ka kacau balau, oh nyan na geumpat nyang geupeudong lé Abu. 10 thon nyang ka likot iteuna Abu Panton. 10 thon nyang ka likot iteuna Abu Mudi. Ngon gara-gara peureute nyoe. Iteuna. Partai nyang paleng gét, partai Abu Panton. Na neuseumayang limong watée. Po 3 malam, po 2 malam neubeudôh. Neuseumayang. Lé geutanyoe, ié hana gleh darah. Lé geutanyoe seumayang limong kadang-kadang tinggai. Tapeugah gét. Partai nyang paleng gét nyoe. Tapi ureuëng dalam hana teuntée. Lôn PDA, kadang na leubeh gét rakan-rakan laén bak partai laén. Keudeh. Dewan DPRA u Banda Aceh 12 droe mi. 12 droe. Adak jeuet man 12 droe beujeuet keu ureuëng. 5 thon sigoe tapiléh. 5 thon sigoe. U DPRK, 10 droe dapil 6. Man 10 beujeuet keu ureuëng. Adak jeuet kan? Meuah gasa lôn peugah. Beulagée bui mi. Bui na aneuk 10, man 10 jeuet keu bui. Tanyoe beuna dewan 10, man 10 beujeuet keu ureuëng, beujeuet keu dewan. Bék jeuet keu bui ladôm. Nyoe hék teuh mandum calon dewan uroe nyoe teungoh sakét ulée. Nyang na lancar toh, calon-calon yang di belakangnya adalah agen sabe-sabe. Mangat bak bagi péng. Meunyoe lewat ureuëng singoh, pat backing. 2 thon nyang ka likot teungoh iduek dewan dari Aceh Timur, teungoh iduek dewan pih sabe di PAW. Neutem lagée nyan calon dewan droeneuh. Waki droeneuh di parlemen neutem teungoh pih sabe. Hai rumpok pike droeneuh. Maka piléh nyang paleng gét. Partai terbaik adalah partai PDA. Ureuëng di dalam insya Allah na nyang terbaik di PDA. Teungku, mi sekalian, dalam politik nyoe, kadang-kadang na nyang seunang ngon tanyoe. Kadang-kadang na nyang hana seunang ngon tanyoe. Tapi bék dong pake-pake lam bah nyan. Bék. Ilôn lôn tamong keunoe. Haba lôn peugah meunoe, saudara, ureuëng gampông. Meunyoe jeuet neutueng lôn. Hana neutueng lôn, lôn boi peuet blah. Na 13 teuk di ateueh. Hana tueng kamoe, neu-eu parlok-parlok laén. Óh watée hana lam parlok, barô neugeusé bak Parnas. Bék kareuna Parnas, tapi kareuna ureuëng nyang di dalam. Kadang na sidroe dua nyang gét. Bék kareuna Parnas. Teutapi meunyoe partai lokal, nyoe neumat ngon geuheuem neuh, neupeutheun. Hana soe peutheun laén. Jakarta teungoh diprok-prok jaroe kondisi Aceh uroe nyoe. Tamupake sabe keudroe-droe lé geutanyoe, hana tathée. Nyang keunong toh gob. Gubernur uroe nyoe dari Parnas. Insya Allah ke depan meunyoe tanyoe hana meusaboh, lagée sot ideh. Muwoe keumbali keu masa awai, masa Orde Baru. Nyoe bék teujadi. Kareuna saboh uroe ulôn tuan meulangkah bak Abu Tumin, neukheun lé Abu Tumin, nyak lhée boh hasil MoU Helsinki nyang wajéb tapeutheun. Wali nanggroe nyang peurtama hana seusuai ureuëng tagadôh laén, nyang leumbaga nyan bék tahina. Nyang keudua, otonomi khusus, karab habéh. Dewan nyang takirém beumampu memperjuangkan untuk dipeupanyang otonomi khusus. Nyang keulhée partai lokal, bék tamupake-pake watée tanyoe beda partai. Bék. Lhée boh nyoe wajéb peutheun. Dan dewan-dewan nyang takirém nyoe, nyoe berkewajiban untuk dipeugét, dipeutheun, ditamah atra nyan. Teungku meutuah, tanoh Panton Labu nyoe adalah tanoh beureukat. Tanoh Panton Labu tanoh beureukat. Rata-rata dayah nyang hidang di sinoe beureukat. Leubeh kureueng saban lagée tanoh Samalanga. Beureukat. Maka tanyoe nyang na di dalam nyoe, nyoe beutathée droe teuh, teungoh taduek bak tanoh beureukat. Tapeubuet nyang nyoe-nyoe, tapeugah nyang nyoe, bék tamupake-pake, bék. Ulôn tuan lôn ék dewan u Banda Aceh, na galak? Hana. Mubacut that. Hana. Tapi kareuna nyoe amanah gurée. Bismillah, ék. Na teuma ék Teungku, mungken ukeue hana teubayang keu thon nyoe lôn ék, hana meucut. Saboh uroe diskusi ngon ureuëng nyoe di Samalanga neulangkah keudeh u Banda Aceh, ulôn tuan mantong di Banda Aceh, teungoh lôn cok S2. Neupeugah Teungku peusiab droe untuk ék dewan 2019. Teukeujot badan, masa aneuk miet-aneuk miet ék dewan. Bukan nyang meunan, eh? Hana igok-gok, igok ka tuha-tuha itu. Karena perintah dari Abu, dari gurée, bismillah lôn ék. Nyoe ék kon ék droe, ék kana peurintah Abu. Watée neupiléh singoh, neubismillah meunyoe nyoe niet gleh, maka jeuet keu ibadat. Meunyoe kareuna péng 50 ribée, hana pahala ibadat. Hana. Meunyoe kareuna péng 10 ribée, hana yum ibadat nyan. Péng dua boh bungkôh rukok ka abéh. Neupiléh dewan, lagée lôn peugah meunoe. Ureuëng gampông, saudara, ureuëng gampông nyang hana khianat dan neupiléh ureuëng di luwa nyan apabila jeuet neupeucaya. Ka, saboh teuk. Droeneuh bék yö neukeu calon dewan. Meunyoe na calon dewan nyang yö neumeurumpok, teungoh ipeureulée keu droeneuh. Teungoh ipeureulée, ipeureulée suara. Yö neukeu gobnyan, neubayangkan singoh nyoe ka iduek, neujeuet meurumpok lom? Hana, beumeutuwah lom neujeuet meurumpok. Pakon yö teuh, na panglima nyoe di sampéng, na panglima jéh di sampéng. Meulapéh, 13 lapéh barô meurumpok. Jinoe teungoh ipeureulée keu droeneuh meulapéh, neubayangkan teungoh iduek dewan. Lagée haba Pak Geuchik meunoe, seungkak dada teuh deungon abée bak jalan. Hana pat peugah hai. Hana pat peugah hai. Nyang jeuet neupeugah haba dideungoe haba droen, meuáh beuneuteujeuet teunak meunyoe salah. Nyoe lagée-lagée nyoe mita dewan. Beujeuet meunyoe salah, beujeuet neupeugah. Beuneuteujeuet mak bak takue bajée lagée Pak Geuchik meunoe ngon ie kupi pram laju. Beuneuteujeuet meunan. Bék lhée lapéh peungawalan. Watée jak calon dewan, 15 boh moto likot peungawalan.